Die Gedanken verwirren sich aufs Neue. Die Seele sucht südwärts? Fehlt es am Norden oder woran? Luft habe ich und Nahrung und kann doch nicht bleiben so. La première fois où j'ai découvert Clay, je devais avoir l'âge de 13 ans. Et ce qui m'a donné, en fait, il m'a donné la clé de cette culture au niveau visuel, au niveau de l'image. Je crois que c'est lui qui disait dessiner, c'est prendre une ligne et partir en promenade. Et depuis, je suis en promenade, c'est-à-dire qu'à chaque instant, je m'attends à être surpris par quelque chose qui se propose comme une possibilité d'une peinture. Die Vorgeschichte ist die, dass der Louis Moyer schon einmal dort war. Bei einem Berner Arzt, Dr. Jäcki, der ihn aufnahm. Moyer mag zwei Leute. Das ist August Macke und mich. Letzten Dezember haben wir drei geschworen, dass es sein soll. Nachmittags erscheint afrikanische Küste. Später deutlich erkennbar die erste arabische Stadt, Sidi Bou Said, ein Bergrücken, worauf streng rhythmisch weiße Hausformen wachsen. Die Leibhaftigkeit des Märchens, nur noch nicht greifbar, sondern fern, ziemlich fern und doch sehr klar. Die Sonne von finsterer Kraft. Die farbige Klarheit am Land verheißungsvoll. Macke spürt das auch. Wir wissen beide, dass wir hier gut arbeiten werden. J'ai vécu 6 ans dans mon village, 12 ans dans l'internat, un peu partout en Tunisie, interne d'un lycée à un autre. Et puis après, des années en Europe. Voilà ma vie. Et je voyageais un peu partout. Vraiment, je n'ai pas le sentiment du tout que l'homme est différent. L'homme n'a pas choisi de tomber sur cette rive ou l'autre. À partir de ça, son acceptation de sa condition fait partie de sa qualité de musulman. Sans acceptation, on ne peut pas être musulman. Aslama, le mot musulman veut dire accepter. Abends Spaziergang durch die nächtliche Araberstadt. Materie und Traum zu gleicher Zeit. Und als drittes ganz hinein verfügt mein Ich. Das muss ja gut werden. Stoff für Träume, entspricht meinem eigenen Ich, das dort voll und ganz aufgesogen wird.
Ganz gute Bauchtänze. Sieht man zu Hause nicht. Etwas monoton, etwas Fremdbetrieb. Aber doch neu für uns. Musikalisch auch nicht ohne den Reiz des Neuen. Sehr melancholisch. Melos.